Okay, pinasa, tinira, no go, rebound. Kuha ng kabila. Dribble, tawid sa court. Pinasa. Pinasa sa ilalim. Pedawi. Yes! Good for two. Sa ilalim. Oh, plus touch. Sa nakapula, sumalaksak. Ipinasa. Short, no go. Follow up. No go pa rin. Wow, nice. Kinaibutan. Galing, bilis. Pinasa. Agawan ng bola. Yes! Tinira sa gitna. Good for two. Nagsisit ng play. Diretso. Galing. Okay, intercept. Sige, takbo. Pinasa, liap. No go. Rebound. Pinasa sa ilalim. Nagpick. Binalik. Itinira. No go. Rebound. Pinasa ngayon. Diretso. Salaksak. Yes. Using the board. Good for two. Kabilang bola. Nagsisit ng play. Jump shot. Wala. Pedawi again. Wala pa rin. Kuha ang bola. Tawid sa court. Okay. Intercept. Sa ilalim. Nilabas. Binalik sa ilalim. Nilabas ulit. Jump shot. Wala. Rebound. Big man. Salaksak. Go. Foul. Jump shot. Wala pa rin. Rebound. The big man. Tabi ng bola. Diretso. Ipinasa. Op. Nadulas. Gasgasan tuhod. Pakaangkaan kasi. O, diretso. Sige. Sige. Diretso. O, liap. Sablay. Munti ka naman nasubsob. Sa ilalim. Yes. Oh. Side step. Yes. Pinoy moves. Napakagaling mo. Pinasa. Nakarit. Salaksak. Sa gitna. Nagpick. Pedawi. Sablay. Rebound. Counted. Yes. Good for two. Yes. Good for two. Tabi ng bola sa ilalim. Intercept. Hala. Sige. Takbo. Liap. Yes. Good for two. Jump shot. Free throw area. Sablay. Kuha ang bola. Stats. Bola pa rin nila. Sa ilalim ngayon. Nagtatiming. Agawan ng bola. Nasundot. Sa ilalim. Jump shot. No go. Offensive rebound. Jump shot. No go pa rin. Offensive rebound. Nahugutan. Pass break. Intercept na naman. Showtime. Yes. Good photo. Jump shot. Kapus. Laki-laki mo kapus. O, bumawi sa ilalim. Yes. Good photo. Tabi ng bola. Sinusundot. Nagsisit ng play. Pinasa. Sumalaksa. Sa ilalim. Oh. Nagsisit ng play. Bitawan. Kangkang na naman. The big man. No go. Offensive rebound. The big man ulit. Jump shot. No go. Kuha ang bola. Diretso. Sa gilid. Yes. Good for two. Hala. Sige. Sablay. Diretso ang bola. Diretso. Oh. Pinasa sa gilid. No go. Offensive rebound. Side step. Pinoy moves. Yes. Gold for two. The favorite move. Jump shot. No go. Pedawi. Yes. Good for two. Yes. Good for two again. Jump shot. For two.
Nagsisitang play sa ilalim. Sablay. Malambot ang kamay. Dribbling the ball. Binalik sa gitna. Kabilang side. Dos. Nogo. Rebound. The big man. Tira-diretso sa gilid. Showtime. Lumusot. Nagawa ng bola. Pinasa. Dos. Bang! Yes, good photo. Depensa. Bumangga, sablay. Walang foul. Tinira, sablay. Offensive, rebound, follow up. Yes, good photo. Change court. Tinira, sablay. Okay. Kabila naman ang bola. Sablay na naman. Okay. Shoot. Sumalaksak. Yes. Good photo. Dribbling the ball. Harap na pasahan. Nagsisit ng play. Intercept. Layup. No go. Dos. No go. The big man. Oh. Pass break. No go. Rebound niya pa rin. Sinit. Iniwan ulit. Umikot sa ilalim. Yes! Good photo. Ganda ng pasahan. Mga kaibigan, kaya lang ito sablay. Na-intercept na naman. Dire-diretso. Showtime! Good photo. Galing talaga nito. Dos. Bang! Sablay. Yes! Follow up. Good photo. Nagsisit ng play. Sa gilid. Sumalaksak. Ipinasa. Sablay. Rebound. Kabila. Harap ng pasahan. Okay. Tabi ng bola. Sumalaksak sa ilalim. Nogo. Pot back. Nogo pa rin. Offensive rebound. Sa ilalim. Sumalaksak. Nogo. Okay. Tabi ng bola. Dribbling the ball. Pinasa sa ilalim. Sablay. Offensive rebound. Jump shot. Sa ilalim again. Pot back. Wala pa rin. Rebound kabila. Diretso. Tinawid. Oh. Last touch. For the 3. Yes. Kaya talaga ito. The big one. For 3. Bawi. For 3. Sablay, the big one rebound. Tinawid ang bola, pinasa sa gilid, jump shot, sablay. Huwag rebound ng kabila, sumalaksa. Yes, good for 2. Kabila ulit yung bola. Nagsisit ng play, titigay sa gilid. For the 3, Nogo, defensive rebound. Nilabas ang bola. Para magsit ng play. Okay. Sumalaksak sa gitna, sa ilalim. Error. Nasa bola. Op, agawa ng bola. Nakuha ulit nila. Dire-diretso sa gilid. Yes. Swak. Good for 2. Sa ilalim, the big man. Yes. Good for 2. Sumalaksak, natapik ang bola. Nagsisit ng play. Sitagil ang play. Tinira, Nogo. Rebound. Again. Sa gilid. Sa gitna. Away. Sablay. Offensive rebound. Ilabas ang bola para mag-set. Dribbling the ball. Nakarit. Still, the big man. Dire-diretso. Yes. Easily up. Good for 2. Lamang. Another. Easily up. Yes. Good for 2. Inbound. The ball. Tinawid ang bola. Pasang patalikod. Pumusto. Sumalaksa. Yun. All. Pinasa. Lamang isa. Yes. Good for 3 points.